Sotto vigna una canna sui. Non ci arriva. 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 Non ci Au cimento, tipo, sunt cimento, niște nu pare să o ai, e trei sobe. Deci avem un lucru, ia. Asta ar zim de rupă, asta ar zim din gemă, uite, tipo, o să te dea. N-a nemat nici tu ca te sau, nici ce veni, nici tu n-a nemat, ca nu ce. Ακάτε σου τε βαχερά πια. Τα βαχερά δάρι κασλιμένε κάτι και πώς. Ο Πλαβιμός α. Ζιάννη. Προσάτσκα μπούνα. Βεσά παλάβο δόρις κρός. Αλές μη κυγγέ κεριά αλίμαν και ούβιτ μυρίτσιάδα. Deca cu pavisari nu mergi havența la el, nici ai te soamni nișto. Aici s-o dobingea, miec sungeri, s-o isi o dovacana. Ne convența astea s-o pomozi închei o dovada, s-o te vină. Convența astea s-ar medium pro, biștat vatia, cu Iisusia că își pratine în amelina ce te șaite da mari obie vată de comună și dorizare, e mesa și lucna că le obștina cro. Siem, panș dive, vișe șofto dive, siem uporno, că ca e buticui, прати не Исус тоа што чинге пак да настанем непогодно ситуација кој го акла време а мен да сием дело значи таро општине кој со сием во Фатимен нека дуј улице ла дуј улице та но познато е народен ги сармени значи ки цело комуна и Пелагонија ја ми брсачка буне дело ни се окрако синетари и овчо полска а мен ала мерингем кој со синене нека таро пинда керак нас големин гјапе а мен ги нека ковтордеш кера значи кој со А мен по викингем тари влада кој си, значи посебно комисија, а деја комисија кој се одвижинала пе нардум во кухера, ем проценинела, значи ленгери штете. Исто ја герал на мерингем джиго црвен крст кој авдием, пинда керенге опрва со сино хера, доделингем, значи, ек сунгери, доделингем, значи, ек кева, доделингем кутија кој се си андре нешто, чифто, значи, хајбаске, нешто, сине трин кутија, значи, ерла бисквитија кој се оденгаме на житолукс, хем дуј маре, значи се коле манушеске, хем по дуј пајна, значи една панџек и ленгер. Кодум со шај, значи сар општина, по три дин гемаме те шајте добине на маре манушек, кој се чифтине на кемари комуна, значи едва. А мен ера тија гем екзакту чок кој сием си некато советники, ем кисевница, кој со си неамен вондредно, гем екзакту чок тоа дело амен да баш јакаја ситуација со случинја преко Стајковци, Сингелич, ема Рачинов, ангем одлука, Значи те пирал преко пазарџије, саемо од дуќанџије таре мари комуна шуторизари, сар не те ден значи по три шеја. А мен си ем, бу задоволна, моро тоа објективна, ем те заблагодринама сај дуќанџијенге ме те сгаджијенге са градоначалнико, со секоја мануш никој не одвингјаме ние ке та нестар, дури и повеќе да денге, мешто три, денге некој повеќе. А мена да лашеја, са со керингем, значи,
подпишине на петеле со спецификација козон на чикото раковен, ем истоа гертаро жител од спремингемлинге паншел маре, спремингем, значи, околу сарандо панч ем нешто више кутије, по дешандре бисквитиси, ем и сијане, значи, дуј камјој на пајнен. Је камјони, значи, тано пани, кои се тано донилимо, морате за благодарнама лески лично оферати, о матекс, ем је камјони, значи, а мене обштина донилина е исто пани. А мен тај са, после дешудио сати, ци даја, значи, тешајтин гара каја донација, нодури, која два пункти, која два та нодури, тешај нардон, со шај нешто и тарја маридија страна са комуна, те сватинен дека, а кеја мене рома, поможен гемнен е прален надори кој се дживдине на Сарине. И си разна буќа, кердо со еленге си не потреба, мерати диклум кој е квести, кој мануша, родинге сами кој се на нелен шеја, на нелен чорап, на нелен кол. Токму амен со кеденге макала буќа и си дело таро адава значи кој се налазна пеко кла пакети. И амен си ем спремна тајса, заедничкото мен за ракесар медиум да исто, тоа ми присутно те предена са со требала, значи, ака ја, ака значи, со хедингемне, ем тоа спокојна дека мен да делов сим тари цело ситуација и донаци. Ајде,